Makasih bang. Orang isi. Halo guys, apa kabar kalian semua dimanapun kalian berada? Semoga baik-baik aja. Kembali lagi bersama saya di sini bro, di channel JP Vlog 96. Malam minggu jalan-jalan bray. Waduh, nih motor temen gua berebet nih depan bersama The Tracker. Ini The Tracker yang pernah buat ngevlog gua bro dulu. Gimana kabar kalian guys? Semoga sehat selalu ya. Alhamdulillah saya bisa berjumpa lagi bersama kalian ya, ngobrol bareng. Aduh, hujan bro, hujan bro. Wah, papa gawat nih, gawat. Mau ke Depok hujan lagi guys. Aduh. Ini biasanya kalau di Grogol nih udah hujan nih. Ini saya mau lewat Grogol guys. Parah baut, parah baut. Udan dul, udan nggak mantel. Dia shock belakangnya sampai nempel banget sama ban bro. Orang yang naikin orangnya gede-gede banget, langsung ambles tuh shock breaker belakang. Udah lama banget guys nggak motoran, nggak ngevlog ya kan. Berapa bulan ya? Dari bulan September kayaknya ya bro. Kemarin upload cuma video-video apa? Video-video ini doang. Video-video yang lama. Ini orang depan gua tadi ngapain ngeliatin gua? Gak suka apa bray? Nanti buat thumbnail gua loh. Oh enjoy, jamet. Kangen banget dengan suasana jalanan di Jakarta bray. Kangen riding ya kan. Gaspol, gaspol. Waduh, salah jalan guys.
suaranya. Kangen banget bro dengan suara khas Proliner. Ini kalau hujan amsong tuh. Temen gua bonceng the tracker gak pakai spakbor belakang. Waduh, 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 waduh. Oh ya guys, jadi buat yang banyak yang nanya kemarin kenapa udah lama banget nggak ikut San Mori bareng LB ya. Ya karena lagi vakum aja bray, lagi vakum ya di rumah aja guys gitu. Nanti kalau ada waktu lah saya ikut San Mori lagi guys sama tim LB. Kangen juga sama teman-teman. Udah lama banget nggak ketemu ya kan, nggak riding bareng, nggak San Mori gitu, nggak ngopi-ngopi bareng guys. Waduh, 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 gimana mobil tuh? Wah, payah depan. Ada apa nih? Ada apa ini? Ini lagi musim hujan guys. Di kampung saya aja di Banyumas ya guys. Tepatnya itu lagi hujan terus. Lagi kena banjir guys, lagi kena musibah di Banyumas. Doain ya, semoga buat keluarga yang kena dampaknya di sana banjirnya cepat surut gitu. Knalpot saya berisik banget dah. Udah lama nggak pakai motor, sekali pakai jadinya kelihatannya berisik banget guys. Apalagi kalau lagi San Mori itu, nih motor depan ngeri banget, berebet banget. Ini lewat mana nih? Lewat atas kali ya. Aduh, lewat sini mah macet. Ini depan Roxy ini macet banget, bray. Tuh, makanya pada yang banyak yang putar balik karena macet. Ada kereta guys. Apa? Ngana buri? Buri bae ngana? Hah? Iya, ngana buri.